bathi ngibophisa abantu balomango lokusho ukuthi mina njengoba ngisicashi kwangakafanele mina ngiyoreport abucala. Wena sibanga. Sange sebazo bangisithi. Uthuni lapho iboy kulo 2 years ngikugulile manje. Ngoba bafundisi abakhona ukuya le majwaleni balanze abantu. Ngakho ke wena unene ngiyacela ukuthi bonke labangivaka Eluhlelweni tibekele sive lushonile siyakuvusela siyakwemukela noma ke benguphi lapho usibukela khona. Tindzaba letimnanzi atiphele masatla mahle njengoba lomuhla ngophathele tona tindzaba letimnanzi. Tindzaba letimnanzi tithi noma ke letiphansi kwesihloko salomuhla tithi titembu tasemphakathi noma ke kugcotshelwa sitembu emphakathi sekutawuba mahala kwathi sekuthi yonke indzawo lapho uyakhona batasifuna sitembu sasemphakathi. Inkinga lenkulu ke beyila bantu labanengi sive lesinengi besikhala ngekuthi tinkhulu timali letibhadalwa uma uyawufuna lesitembu. Ngifise kuva ukuthi ngabe mhlawumbe ke letindzaba letimnanzi tingena njani kumbukeli nekwekuthi nangabe iexperience yabo lebebanayo ngekubhadala titembu beyithini nekwekuthi kukhala kwabo kukhona lebe bakwenda kukhona lebe bakwati kukhona yini lebe bakubuka ngendzaba yokubhadalwa kwato titembu. Anginawuphothisa maseko ngivulele liqingo u76073020 ngive kokuthi ingabe wena letindzaba tekwekuthi nati titembu tasemphakathi setitaba mahala ingabe tiyakujabulisa yini. Indzaba masatla mahle le ikakhulukati levelile lesibona ivela ngayo impela sondvo kokuthi titembu emphakathi nawe ufuna sitembu emphakathi sengeke usakhokha imali kepha sotawufika ugcotshelwe mahala. Ingabe tikhona letinye tihibe babukeli labangabhekana nato endzabeni yato titembu tikhona letinye tihibe lebe basolo babhekana nato kiyo yona leyo ndzaba yetitembu. Indzaba masatla mahle lesitawube siyiteka khona lalihlelweni tibekele sive lomuhla ngive kokuthi ingabe nine kuyamjabulisa yini loko niyakutsandza yini loko noma mhlawumbe niva kwangathi titembu atichutshekwe tibhadalwe. Kanti ke babukeli bemsakato la seloku mhlawumbe ke bakhona khona ke mhlawumbe ke lengiyawubavulela kwekuthi ba-comment ku channel S Adesha Maswati TV njengoba si live. Kanti ke labanye ngiyawubavulela kwekuthi ba-comment ngekungisendela yona i-message ka WhatsApp ku 76073020. Labanye ke mbukelo msakato ngalokunjalo siyawuphinze sishayelane khona liqingweni sive kokuthi ingave bona bangatibekela bathini ku 76073020 ngithathelo saselayinini tibekele sive usemsakatweni. Yebo mla. Kusile lishonile ba. Yebo baba lishonile khona kunjani? Siyaphila njani ba? Siyaphila nami baba. Bana ngisaya nje ngilakavile izizweni baba. Sikhansi ngathi sisala lamasokho lokho vele asibeke anganalento. Yona bekufanele kakhulu ngoba ngiyalisa ngesikani la ukuthi sasala ngitheni njengathi ngisaseni kodwa nje lekhathi sesifakela mahala ayikho sistema kakhulu. Internet is very good. Yeah, ubeka ke kanjalo umbukelo womsakato la ikakhulukati endzabeni yato ke titembu ngokuthi mhlawumbe kwindzaba lebese ibakhathate kakhulu kwindzaba mhlawumbe labeva kwangathi itawubasita kakhulu ku 76073020 siyawuthatha lo mnyeke umbukelo selayinini sive ukuthi ingabe yena angayiphendula ayithini nayo indzaba yekwakuthi titembu tasemphakathi setitawuba mahala. Tinenge tinkinga letivelile ngendzaba yetitembu tasemphakathi sasathelo saselayinini.
Okay, umbukelo umsakazo ke la ungathi ke beka ngedinginga tayo ke in network kungaleso sizathu mina naye singakakhona ukuthi sivane kahle la kepha ke ngiyawuthemba ukuthi uyawuyilungisa leyo nginga phinze abuye emsakadweni siyikhulumise indzaba le noma ke indzaba umbukelo umsakazo la lesiyivelako kuyavela ukuthi ke eMaswati mhlawumbe ke asatawuthola free mhlawumbe ke stamps imiphakathi noma ke umphakathi ngito nje tindzaba letijabulisa sako leti bengifiseke kuva ukuthi sive seMaswati sibuya phi nendzaba yetetembo temphakathi kwakuvele kufanele ukuthi ibhadalwe yini nangabe bekufanele ukubhadalwe bekufanele kubhadalwe malini asengithathelo selayinini tibekele sive usemsakadweni ma lishonile ma ya uyangilahlekela ke umbukeli wami la kasikhona ke ukuthi sitholane naye nangabe kudinga ngate network ngiyakhuthata ukuthi babukeli bemsakazo mhlawumbe la babuka ukuthi ngabe i network yabo bangakhona ukuthi mhlawumbe ke ibabambise kanjani kuze ke sikhone ukuthi mine nabo sigcine sesitholana kahle ku 76073020 ngithathe yena ke umbukelo selayinini sive ukuthi ingabe ke khona uthini sive ukuthi mhlawumbe ke babukeli bemsakazo babuya phi nendzaba yato ke titembu sikhulumisa nje indzaba yokuthi mhlawumbe ke titembu setitawuba mahala emiphakathini eluhlelweni tibekele sive asikwemukela uyangilahlekela ke umbukeli wami la 76073020 sive ukuthi ingabe umbukeli loshayelako elayinini yena ke uthini ya ngithathe yena ke umbukeli saselayinini eluhlelweni tibekele sive kasikwemukela Hello lishonile man yebo njani Methula siyaphila njani man siyaphila Methula thina kithi ehini bezivele singadibhadaleti itembo siyababongela labe babhadala nibabongela kanjani manje sesho ukuthi siyababongela ukuthi sengeke sabhadalwa ngosami laba bebabhadala khona emiphakathini okay make wami uthi nine nje selona cala nathi nhlo kubhadala titembu indlela engazange selingene ibona siyabonga Methula ehlelweni tibekele sive mhlawumbe ke sikhulumise wona nje indzaba yebabukeli bemsakazo la uthi ke umbukeli mhlawumbe kuyababongela lokhu lebakucabukako lomhla bona nje soloku udinto mhlawumbe ke lebatendako noma ke indlela lebe basolo baphila ngayo bese sigijime siyobuka babukeli bemsakazo labasibhalela phana ke ka WhatsApp uthi umbukelo wemsakazo la lishonile Methula thinela langeni istembu besitholakala mahala asikwati kubhadala lomnyeko umbukelo umsakazo la uthi yes bhuti kuyajabulisa impela mina nje ngwasentondosini azange vele sekwendeke sibhadale stamp I'm astonished nje ukuthi kukhona lababhadalako ngiyabonga mnakethu ya lena indzaba masatla mahle mhlawumbe ke lesibone enaqala lona ke liviki kwakuthi titembu setitawuba mahala ke yonke imiphakathi kanti kuphi lapho ekubhadalwa khona titembu angithathelo saselayinini tibekele sive ehlelweni tibekele sive kasikwamukela usamsakadweni asikhona ke ukuthi sitholane kahle naye ke umbukeli la ku 76073020 sive umbukeli la ukuthi ingabe yena ke uthini kanti ke babukeli bemsakazo kukhona labathi baqala ukuthi kukhona lapho kubhadalwa khona titembu labanye bathi mhlawumbe ke sebafile ku 76073020 sive ukuthi ngabe umbukelo wemsakazo yena angayiphawula ayithini na indzaba lesiyitekako kanti ke uyawukhomenta na ke channel S Adesha Maswati TV ka Facebook sive ukuthi ingabe wena ucabangani umbukeli wemsakazo kuna indzaba lesiyitekako asigijime sithathola saselayinini tibekele sive yebo bhotanga njani siyaphila njani ba siyaphila bhotama ya
Thomas siyayibonga leti tembu la-ke mane-ke nasisuke etitembini siyacela ukuthi simane sikhuphukele ekukhonteni siyabona ukuthi cha live liyasebenza kukhona vele abantu abagangako emnakethu nasingakhuluma iqiniso because ayibe yinye lento nangabe nje emphakathini kwentiwa lokhu akwentiwe konke kungathiwa kulomnye kwentiwa konke kane siseswatini senza into yinye siyabonga mnakethu wa getting there. Okay, umbukelo umsakato ke la uyabonga nje kakhulu kade uthi akubanjwe inhlangothi letimbili. Angigijima ngisathe umbukelo usaselayinini dibekele sive. Uselayinini mina kethu. Hello. Usemsakatweni baba? Usemsakatweni baba. Lishonile baba. Sifuna la ikhuluma lakithi besibhadala leti mali leti tembu. Benibhadala malini baba? Besibhadala bo-10 rand, bo-15 rand la endzaweni yasemasini. Nabasho bebathi le mali niyibhadala koyani? Ake bankosi. Nabasho bebathi le mali niyibhadala koyani? Abasebe basela nje ukuthi asibhadale le mali nawe ucela nje ukubhadala ukuthatha isembu bakubhadale nje ukhokha lo 10 rand ngelanga ukhokha 15 rand. Kahle le mali beyingekho fixed bowubhadala nje noma ngakumalini lo vangathi unayo noma ngabe bongakhokha 20 rand bongayibhadala. Okay, inkinga lesinayo ke la kwekuthi umbukelo umsakato asikhona kwekuthi sivane naye ngetindlela noma ngezizathu sokuthi udilalela kumabona kutse uyeva siyakhuluma elicingweni bese ke umela kwekuthi mabona kutse aphinze amlethele lona live lakhe invukele enda kwekuthi mina naye singakhona ukukhuluma ngithathe lo mnyelo saselayinini elihlelweni dibekele sipha kasikwamukela. Hello. Usemsakatweni ba? Semsakatweni? Yes ba. Yebo ba. Sikhuluma indaba yetitela. Lapha sinenkinga vele ngendaba yetitela. Siyabhadala thina kubeni phakathi bekusivisa buhlungu lokuthi khange ithi nabantu abethu nakwento nabantu abethu okukhanzakala ukuthi ngitena le mali sokuthiwa awukakhupha system emphakathi ugcine soyahluleka lokuthi ukwenze lokho. Mina ngibonga kakhulu ukuthi kuvele lo mbono lokuthi nawo imphakathi ifuna ikwazi ukuthi awuqa iphumele ebaleni. So ngisho ukuthi ke ngiyabonga nabo steward ukuthi sokwendela abantu abethu ufuna stifeti sokuphatha ukawusibhadalela uyamteka umfathi wakho ufuna ubhadale ngestembu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi siyabonga bonke ulunga nemphakathi yonke ifokwadi lokuthi lokho akusiko ukudingele kahle kuze nabantu abethu baphumele. Ngiyabonga umsakatweni bonke. Sibakhulu babe kushayela umbukelo umsakato la ikakhulu kade ubala ke tintfo letinengi ngenzaba yestembu uthi mhlawumbe ke umntana khona la kaya khona udzinga stembu khona lo uyakwenda kumbe timphepha letimcoka tidzinga stembu naku uthatha umfati certificate sidinga stembu nangabe utabe solo ubhadala le mali engakayita ubuyaphi. Bengifise kuva nje ukuthi ngekwati kwalabo balapho bekubhadaliswa khona lokubhadala mhlawumbe ke bekhamba kanjani noma ke bekusuka phi noma ke bekindwele kanjani. Angithathe lo saselayinini eluhlelo ngidibekele sive kasikwamukela. Eluhlelweni idibekele sive kasikwamukela. Hello. Usemsakatweni ba?
Ninjani Mlando? Siyaphila njani baba? Hello kunjani Mlando? Siyaphila ninjani baba wami? Okay, kanti-ke laphana ku-channel S-Maswati TV ka-Facebook se-live, kanti-ke labangibhalela laphana-ke ka-WhatsApp ku-7607 uthi lishonile thina emgazini siyadibhadalela 50 wemalangeni 51 noma-ke 50 hayi 15. Asiqhubeke kulomunye uthi-ke lo munye umbuko lomsakazo tibekele sive ninjani Methula siyabonga babelele sikuvako mine ngandinda lengangakubona imali leyayibhadalwe noma ke uthi imali lebeyibhadalwa yemaphepha kuphela manje ke kangichazela umbuko lomsakazo ukuthi ingabe lawo maphepha lekukhulunywa ngawo maphepha ani uthi ke beke kubhadalwe imali yamaphepha kuphela ku-7607 ngithathe umbukelo lo saselayinini sive ukuthi yena Titembu uyakubhadalela yini tibekele sive asikwemukela. Yebo Methula. Lishonile ma. Yebo Methula. Make wami. Yebo kakhulu. Ninjani? Sesibhadala imali la uthuthu ata uyenza lokuthi bona ku-7607 make-ke ubese uyasihlahlekela isithubeni sisathi sisafuna kuva nje ukuthi ngabe yena ubeka uthini kanti-ke siyawuthatha lomunye losaselayinini ku-7607 sive kwekuthi ngabe yena ubeka uthini eluhlelweni tibekele sive kasikwemukela. Eluhlelweni tibekele sive kasikwemukela. Kanti-ke ku-7607 laphana-ke ka-WhatsApp umbukelo womsakato siyawugijima sive kwekuthi ingabe lababhalako bona-ke bathini. Kanti-ke umbukelo womsakato la uthi siyabonga babe kuyagangwa lakithi eNsingweni Titembu siyabhadaliswa kepha sathengwa ngithi sisive. Angigijima ngiyawuthatha lo saselayinini eluhlelweni tibekele sive kasikwemukela. Hello. Lishonile baba? Yebo sawubona ngaba. Unjani baba? Hawu ngase ngifuna mina awusiye Methula kanti. Ukhuluma naMethula baba? Ngase baba. Umbukelo umsakato ungathi uyadideka kumbe leliva kasaladini naselikhuluma elicingweni noma kwendekani yasathi kepha nje inyophi zomkhuthato kwekuthi yaphinza ashaye utawuthola mina mathupha ehlelweni tibekele sive ngithathelo saselayinini usamsakatweni. Ehlelweni tibekele sive kasikwemukela. Ku-7607 ngithathe umbukeli loselayinini eluhlelweni tibekele sive kasikwemukela. Usamsakatweni. Ku-7607 siyawuthatha umbukeli loselayinini eluhlelweni tibekele sive kasikwemukela. Njani? Siyaphila njani? Ngithathe umbukelo loselayinini eluhlelweni tibekele sive kasikwemukela.
Usamsakatweni ba? Yebo baba unjani? Siyaphila njani ba? Ngiyaphila emlando. Cha mntanami lapho ibhadaliseni. Phela lento ngoba kuba nento lesengako ukuthi ngimfaka wami. Hayi lokunengi labayi. Ilento. Ya mbukelo umsakato kuyashobela uyavumbuka bengicabanga ukuthi kumbeke kutaba khona lushintsho Yebo Methula ninjani Methula? Ya. Yebo mntanami lapha thina sibulawa inetwork asikufa la asikuboni. Leyo sitayilungisa eceleni make wami sibonge ukuthi sesivile ehlelweni tibekele sive ku7607@220 indzaba yetitembo kokuthi mhlawumbe ke setitawuba mahala betselo ukuthi ibhadaliswa tibhadaliswa ngibani kumbe ngubani lebekashito ukuthi akatibhadalise noma labo bebangatibhadalisi leni nako lengifise kukuva ku7607@220 tibekele sive. Hello. Usamsakatweni? Yebo Methula. Lishonile ba? Oh siyavuka Methula ngathi uyakhuluma ngale. Cha babe akusuwe mhlawumbe lo shaye wathi uyasola lo ukuthi akusimbi lebo ukhuluma naye ngifisa ukuthi uphindze ubuye utawuveta ukuthi ufuna kubeka umvo wakho lo thini. Methula. Ya lenkinga ke yabonakala kwangathi yinkulu kakhulu seyingedulu kwamandla ami ngaleto mbokolo msakato ngivumele ngiveleke ngilugocode khona lapho luhlelo tibekele sive ngingomlando wami ethola lo luhlelo tibekele sive besikhulumisa indzaba yetitembu lesekuthiwa setemahala ikakhulu kade ke onke amaswati sembe ngokuthi ngumleto lene ujabulele ngendlela lemakalisako busuku bebuhle nisale kahle. bathi ngibophisa abantu balomango lokusho ukuthi mina njengoba ngisicashi kwangakafanele mina ngiyoreport abucala Sange sebazo bangisi. Uthuni lapho iboy kuno 2 years ngigulile manje. Ngoba bafundisi abakhona ukuya le majwaleni balanze abantu. Ngakho ke wena unene ngiyacela ukuthi bonke labangivaka emhlabeni abakuthathe lokuthi ukuthula kukhona emhlabeni. Officially ngicela ukuthula. Lishonile amasokho amahle kasiphinde sinamukele sinivusele luhlelweni tibekele sive. We don't need kufa la eSwatini nje. Mako akasuse lento yakhe emakhofini whatever. Yini wena mbukeli longakusho kuleni ndzaba lesikhulumisa lomuhla? Asebeme abantu ukuthi nabalwa timpitabo bese bafuna ukudvunga emaswati tingqondo. Ayikho lento lesikhuluma ngayo lena ngeke yenteke Methula ngoba